Soy Jairo Wilches, me encuentro aquí en el Burj Khalifa. Gracias a Ocean Life que viajé con ellos y me permitió este maravilloso viaje. Ahora me encuentro aquí conociendo esta hermosa ciudad. Deseo mucho éxito a los próximos viajeros, que les vaya muy bien. Gracias. Aquí en Dubái me encuentro. Gracias, muchachos.